Unobangela wale nyewe zizigidi zeerandi ezaphuma kule bhanka zibolekwa amanye amaqumrhu kaRhulemente. Ezinye zezityholo ziquka ukuphathwa gadalala kwamalungu ebhodi nokungalandelwa kwemigaqo xa kusonyulwa ibhodi entsha kweli ziko. Le ntlanganiso ibikukunika ithuba lokuziphendulela kule bhanka yophuhliso. Ebekhona naye umphathiswa wezezimali uMnumzana Tito Mboweni kule ntlanganiso. The matters must be ventilated openly and candidly. So that we can all leave this meeting with a view that our institution, the iDBSA, is well run and well managed, and where there are faults, we should seek to correct them. Yophuhliso uMnumzana Patrick Dlamini uthe thaca indlela ezakuqhuba ngayo inkqubo yophando. Uqhube ngelithi zingaba zikhona ingxaki kweli qumrhu kodwa wazikhaba ngawomane izityholo ebekwa zona lebhanka. We also respect, Chair, through you, that as the police instrument of the state and being iDBSA, we are accountable to South African Parliament. Uqhube ngelithi le bhanka ayikhange iboleke iqumrhu lezonqwelomoya we-SAA imali kodwa iboleke isebe lamaqumrhu kaRhulemente. Umbuzo usamile ukuba ingaba le bhanka inalo na ilungelo lokuboleka amanye amaqumrhu kaRhulemente imali okanye oku kwenzeka ngokungekho semthethweni.